Qhov ntawd hnub no ntses no na, ntses coob kawg. Ib chaw loj loj nkaus, loj nkaus taub hau neeg, loj nkaus khau xwb no. Loj tiag. Loj tiag cov no. Coob tiag ntses os. Qhov ntshav loj neeg. Ub, coob tiag tiag li ntuj. Coob tiag tiag li. Ntses loj tiag tiag, coob tiag, pom nais loj tiag. Ntses coob tiag tiag. Ho muab tso tej koj tsw ntses nyoos. Yog no coj pem ua ntses rau peb noj. Ntses coob tiag. Saib na, muab dej, da dej thiab, ua ntses tag yog da dej liam tiag li. Tau rau dej, rau ntses nyoos rau ntawm ub khub. Tsis tau li. Rau dej, rau taws no no, rau dej da. Saib na, qaib coob tiag kuv. Pov tshuav. Cas tshuav koj pom muaj ib tug lawv qab tus no no, tus kuv cia siab tshaj plaws no, ntaug rau ntuj ntais na. Ntses loj tiag tiag, coob tiag tiag na. Qaib ntses, qaib mas los, qaib mas qhi tsis qhi, qaib mas los ntsauv zom zaws no xwb qaib os. Qaib mas ntshai tsis ntshai ntses thiab qaib os. Los saib ntses coob tiag tiag, kuv cov qaib no mas zoo nkauj tiag tiag, zoo zoo noj peb caug. Qaib no xia loj loj. Tso ntses pem peb pas ntses loj zoo yog. Kuv twb mus yuav kiag ib lab ces noj tiag. Tib txhia pom loj loj zoo nkauj xwb. Tib txhia zoo nkauj qhov nej pom no, tib txhia dab rhuv no xwb zoo ua yog. Tiag. Thaij duab pliag mus xa kuv. Thaij tas lawm. Thaij tam sim na, thaij duab. Saib na, saib na, zoo nkauj tiag. Pas nis thiab na, pas nis tsis loj na. Pas nis twb tsis pom pas nis coob, kuv twb tsis ntes pas nis, pas nis coob. Cov no thaum kuv tsis tau pom pas nis ne kuv lam ntes. Coj nej los saib no xwb na, ntses ces yug ntses noj lawm tsoom phooj ywg na. Thaum yug ces me me na, thaum yug me me, thaum los loj loj no.